Nôl yma yng nghanol yr heilwen braf ynghylch y Defaid a'r wyn hyrddo Texel Glas. Wel, Llyr, dwi'n meddwl bod y beirniad yn tynnu y rhestr fer derfynol. Ydy, wedyn ni bod e. Sir Gar ar y map, bydden ni'n dweud, cynta ail a thrydydd. Ydy, ar y funud, no. Ydy, mae tri wrth yn neis yn y seflwyodd blaen ar y funud. Mae nhw'n pennau neis yn nhw, maen nhw'n dala'r llygad. Maen nhw'n smart o diawl, bod e. Yr un cynta o iddo Dylan Jones a'r teulu Bailey Bedw llan llwn i Sir Gar. A ti di llygadi'r hwrdd yma yn gynnar iawn o ddeti? Do, mae'n un da. Mae'n rai gweud. Mae power y ge, pen neis y ge. Mae'n correct, mae coesau blaen, llydan y ge. Mae'n dala'r llygad. A Dylan i hunan a Bethan wedi ennill y bencampwriaeth y bryd yma nôl yn 2015. Felly wedi llwyddo yn y gorffennol. Ydy, maen nhw'n hen ben ar y job, bod y tig. A wedyn Caryl, Nant Gwynau, Llandeisant, Sir Gar yn ail ar hyn o bryd. A wedyn Rhys Francis o Abergorlech, Sir Gar yn drydydd. Wrdd neis da Rhys fyna fyd, mae'n dala'r llygad. Mae'r un tad, mas o'r un tad a un Dylan de, maen nhw wedi prynu wrdd yn Siars da gili llynau. A maen nhw'n... Mae'n lle gweld bod y pennau eitha tebyg dyn nhw. Yn amlwg yn taflu, mae'r beirniad yn licor teip yma, ynddo fe? Mae hwnna'n dangos cryfder y beirniad to, ynddo fe? Bod nhw'n perthyn i'w gilydd a mae'n licor ddoi, ynddo fe? Ond fe mae'n digwydd, Rhys Francis oedd yn beirniadu y sioe Ucheldir eleni, a fe roiodd y beirniad Alan Shot yn fuddigol. Felly, mae'n od fel mae'r pethau mae'n digwydd, ynddo fe? Ydy, mae'n od. Y licor un teip, ynddo fe? Maen nhw'n licor pennau smart yma, maen nhw'n dala'r llygad set away. Dylan a Rhys hefyd yn perthyn i'w gilydd. Ydyn. Ac felly wedi helpu gilydd lot dros yr amser. Hwn yw'r edrychiad pwysig nawr, y fe. Y tri yn edrych. Nhw'n cerdded fyna naturiol, yn sefyll yn naturiol. Mae'n gallu gwneud gwahaniaeth yn dweud? Mae'n gallu gwneud gwahaniaeth. Ydy. Oedd hi'n Rhys edrych yn smart fyna, dde? Very nice, wel y tig. Nhw'n dal ddim yn ôl rhywun safle. Ar hyn o bryd. Dylan yn gyntaf, Caryl yn ail, Rhys yn drydydd. Mae'r Ebanau yn wylo'r stiward, ond dyw'r beirniad ddim yn hapus iawn eto. So nhw'n siŵr to, maen nhw eisiau'n crynu nawr, achos fe allwn gwneud goniaeth, ynddo fe? Cael rhywban coch neu glas neu melyn, gwneud goniaeth yn y seli hydren, ynddo fe? Definite. Pam ti'n gwerthu hwrdd yr ennill yn y sioe frenhinol, mae'n ychwanegu bach o werth. Cwpl o ganodd falle, cwpl o filoedd. Dylan Jones yn ennill, Bailey Bedw, llan llwyd i'r croes wel, llan gofyrchiadau Dylan, da iawn ti. Thank you very much. Beth yw hanes o'r hwrdd hyn? Homebred dwi, mas o dafad homebred, a prynu nhw hwrdd a hat-trick llynedd, so mae wedi produce o good stuff ar hynny, no. A mae'n dipyn o gamp i ennill y gystadleuaeth hon yn dweud lan yn y sioe? Wel, oeddi, enwedig y classes sy'n seis un nawr, mae dros 30, mae'n fwy siwr, fwy lle fe. So na, mae'n dibyn o achievement so far, no. Ti'n meddwl gwerthu hwn lan i? Odo. Ar werth? For sale. A mae hwn yn mynd i gwariaeth mawr i werth e? Wel, gobeithio ni, no. Yna fe, gen i weld. Wel, llan gwerchiadau Dylan. Da iawn ti.